Le vent salé de la mer fouettait mon visage comme une gifle vengeresse. Et je trébuchais sur les rochers glissants, le cœur battant à tout rompre. Marion surgit de l'ombre des pins parasols, ses yeux verts comme l'absinthe brillant d'une fureur que je n'avais jamais vue. « Élise, si tu pars maintenant, c'est pour toujours » hurla-t-elle, sa voix se brisant contre les vagues qui rugissaient en contrebas. Comme si la Méditerranée elle-même conspirait à nous séparer. Je m'arrêtai net, les larmes brûlantes sur mes joues. Et dans ce silence chargé d'électricité, je sus que tout avait basculé, l'innocence de notre amitié, les rires partagés sous le soleil andalou, et ce désir interdit qui nous consumait depuis des mois. Derrière nous, la silhouette floue de la maison de son père se dressait comme un fantôme bienveillant, témoin muet de la tempête qui s'annonçait. C'était l'été 2025, et j'avais fui Paris pour les rivages escarpés de la Costa Brava. En Espagne, cherchant refuge dans la maison familiale de Marion, mon amie d'enfance. Nous nous étions rencontrés à l'école primaire. Dans ce quartier bourgeois du 7e arrondissement, où les nounous françaises poussaient des landaux Vuitton et où les secrets se murmuraient derrière des voilages brodés. Marion, avec ses boucles châtaines rebelles et son sourire espiègle, avait toujours été la flamme qui illuminait mes jours grisâtres. Fille d'un diplomate français expatrié, elle portait en elle cette nonchalance méditerranéenne héritée de sa mère catalane, décédée trop tôt d'un mal insidieux. Moi, Élise, orpheline de mère moi aussi, élevée par un père distant obsédé par ses tableaux abstraits, je trouvais en elle un ancrage, une sœur de cœur. Mais ce voyage en Espagne n'était pas une simple escapade. Mon vélo, ce fidèle compagnon rouillé que j'avais traîné depuis Paris en train, m'avait lâché sur la route poussiéreuse menant à leur villa perchée sur les falaises de Tossa de Mar. Les freins avaient cédé dans une courbe traîtresse, et j'avais failli plonger dans le vide azuré. Tremblante, j'avais poussé la carcasse jusqu'à la grille en fer forgé de la propriété, où le père de Marion, Henri, m'avait accueilli avec cette courtoisie française qui masque une profonde mélancolie. Henri était un homme de 60 ans, aux tempes grisonnantes et aux mains calleuses d'un ancien marin reconverti en vigneron. Sa vigne, accrochée aux terrasses escarpées, produisait un vin rouge corsé que l'on dégustait au coucher du soleil, les verres tintant comme des promesses non tenues. Ah, ma petite Élise, avait-il dit en m'embrassant sur les deux joues, son accent parisien adouci par des années d'exil. Laisse-moi jeter un œil à cette bête. Les vélos, c'est comme les cœurs, il faut savoir où appuyer pour les remettre en route. Tandis qu'il s'agenouillait dans l'atelier improvisé du garage, outil en main, Marion était apparue sur le seuil, un verre de sangria à la main, sa robe légère flottant comme une voile. À 26 ans, elle avait mûri en une beauté farouche, corps athlétiques sculptés par des randonnées solitaires le long des sentiers côtiers, yeux verts hérités de sa mère, et une cicatrice discrète sur la lèvre inférieure. Souvenir d'une chute d'enfance. Papa, tu vas encore passer la nuit à bricoler ? Avait-elle taquiné. Mais son regard s'était attardé sur moi. Plus longtemps qu'il n'aurait dû. J'avais 25 ans. Mince et pâle comme une aquarelle de Monet. Avec des cheveux blonds coupés au carré et des yeux bleus qui trahissaient trop souvent mes tourments intérieurs. Les jours suivants s'écoulèrent dans une douceur trompeuse. Henri répara mon vélo avec une patience infinie, nous contant des anecdotes de sa jeunesse à Brest, où les tempêtes atlantiques forgeaient les âmes. Marion et moi, nous redécouvrions notre complicité, baignade dans les criques turquoises, où l'eau salée effaçait les stigmates de nos vies parisiennes, promenade à vélo le long des falaises.
Le vent chantant des complaintes gitanes, et ses soirées sur la terrasse, où le vin coulait comme un baume sur nos confessions nocturnes. C'est là, sous les étoiles qui parsemaient le ciel comme des diamants épars, que les premiers frissons apparurent. Marion parlait de son dernier amant, un artiste barbu de Barcelone qui l'avait quitté pour une galeriste plus inspirante. Les hommes. Élise. Ils promettent la lune et ne livrent que des miettes. Avait-elle soupiré? Sa main effleurant la mienne dans l'ombre. Mon pouce était accéléré. Un feu couvant que je refusais d'avouer. Était-ce l'air iodé de la Costa Brava? Ou ce regard qu'elle posait sur moi? Chargé d'une intensité nouvelle? Je me rappelais nos jeux d'enfants. Ces étreintes innocentes après une dispute. Mais désormais, elle portait l'empreinte d'un désir plus sombre. Plus français dans son élégance tourmentée comme les amours interdites de Colette ou les passions fiévreuses de Sagan. Henri, inconscient de la tourmente qui montait, nous encourageait dans nos escapades. Profitez, mes filles. La vie est trop courte pour les regrets, disait-il, ignorant que ces mots creusaient un abîme sous nos pieds. Un après-midi. Alors que nous cueillions des figues dans le jardin en terrasse, Marion s'était approchée trop près. Son souffle chaud contre mon cou. Tu sens bon la lavande parisienne? Avait-elle murmuré? Et j'avais reculé. Le cœur en vrac, prétextant une migraine pour m'enfermer dans ma chambre. La nuit venue, les rêves me hantaient, des visions de nos corps enlacés sur le sable chaud. Ses lèvres sur les miennes. Un baiser volé sous la lune catalane. Au matin, je descendais, les joues en feu, et trouvais Henri dans la cuisine, préparant un café serré. Tout va bien. Élise? Tu as l'air d'une héroïne de roman? Plaisantait-il. Mais ses yeux perçants, usés par les ans, semblaient deviner l'orage. Marion. Elle. Feignait l'insouciance. Mais ses silences pesaient comme des chaînes. Bientôt, le conflit couva. Marion avait invité des amis de Barcelone pour un dîner improvisé, un groupe d'artistes bohèmes. Rire gras et vin en abondance. Parmi eux, Lucas. Un sculpteur aux épaules larges et au charme italien, qui ne quittait pas Marion des yeux. Je les observais depuis l'ombre de la pergola. Un verre de Rioja à la main. Une jalousie acide me rongeant les entrailles. Quand il l'attira pour danser une rumba endiablée sur la terrasse, ses mains sur sa taille, je sentis le monde basculer. Fuyant vers la plage, je m'effondrais sur le sable. Les vagues léchant mes larmes. Pourquoi cette douleur? Ce vide béant? Était-ce l'amour? Ce monstre aux 1000 visages que les poètes français avaient si bien chanté? Marion me rejoignit. Essoufflée. Son rire encore aux lèvres. Élise. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu es pâle comme un linceul. Je l'affrontai. Les mots jaillissant comme un torrent, et toi? Avec Lucas? Tu vas encore te jeter dans les bras du premier venu pour oublier? Ses yeux s'écarquillèrent, puis se voilèrent d'une tristesse infinie. Oublier quoi? Élise? Oublier que depuis des années, c'est toi qui hantes mes nuits? Que chaque fois que je te regarde, je me noie dans un océan que je n'ose pas nommer? Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le ressac. Elle s'agenouilla près de moi, sa main tremblante sur la mienne. Je t'aime, Élise. Pas comme une sœur. Comme une femme aime une autre femme. Avec cette passion qui brûle et détruit. Mes lèvres trouvèrent les siennes dans un élan désespéré. Un baiser salé de larmes et de sel marin.
Qui scella notre destin. Sous les étoiles indifférentes, nous nous abandonnâmes. Corps et âme entrelacés. Dans une danse lente et fiévreuse qui effaça les frontières de l'amitié. Les jours suivants furent un tourbillon de secrets et de voluptés volées. Nous nous retrouvions aux aubes pâles, quand Henri dormait encore, pour des promenades clandestines le long des sentiers bordés de thym sauvage. Marion, avec sa grâce féline, me guidait vers des criques cachées, où l'eau claire nous enveloppait comme un linceul d'azur. Là, nus sous le soleil timide, nous explorions les contours de nos corps, apprenant à lire les cartes invisibles du désir. Ses doigts traçaient des arabesques sur ma peau. Et je murmurais des poèmes de Verlaine que j'avais appris par cœur dans ma jeunesse mélancolique, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Mais nos pleurs n'étaient plus de tristesse, ils étaient de joie. D'une extase qui nous liait plus sûrement que n'importe quel serment. Pourtant, sous cette idylle, les ombres s'allongeaient. Henri, avec son intuition aiguisée par les tempêtes de la vie, commençait à remarquer nos regards complices, nos absences prolongées. Un soir, alors que nous dînions sur la terrasse paella fumante et vin blanc frais de la région, il posa sa fourchette, ses yeux scrutant les nôtres tour à tour. Mes filles, vous rayonnez comme des vignes en fleurs. Mais la beauté cache souvent des épines. Si l'une de vous a besoin de parler, ma porte est ouverte. Marion rougit, serrant ma main sous la table, et je balbutiai une excuse sur le climat espagnol qui nous revigorait. Il sourit. Mais ce sourire portait le poids d'un homme qui avait perdu sa femme à l'amour trop tôt. Lucas revint, insidieux comme une marée montante. Il débarqua un après-midi pluvieux, sa Jeep garée en travers de l'allée, un bouquet d'hibiscus à la main. Marion, ma muse, Barcelone est vide sans toi, déclara-t-il, ignorant mon regard assassin. Elle hésita, piégée entre notre nouvelle vérité et les chaînes du passé. Pour apaiser les apparences, elle accepta un dîner en ville, me laissant seule avec Henri. Va, lui dis-je d'une voix étranglée. Mais souviens-toi de ce que nous sommes. Ses lèvres effleurèrent les miennes en cachette. Un serment muet. Cette nuit-là, Henri et moi veillâmes tard, réparant non plus mon vélo, mais les fils effilochés de nos solitudes. Assis sur les marches du perron, une bouteille de cognac entre nous, il confia, ta mère, Élise. Elle peignait comme un ange. Ton père m'a dit une fois qu'elle avait le cœur d'une gitane, libre et farouche. Et toi, as-tu hérité de cela? Les larmes coulèrent, et je lui parlai pour la première fois de mon vide intérieur. De cette attirance pour Marion qui me terrifiait autant qu'elle m'exaltait. Il m'écouta, sans jugement, sa main paternelle sur mon épaule. L'amour, ma petite, n'est pas une ligne droite. C'est une mer houleuse, pleine de caps et de récifs. Mais si c'est vrai, il mérite le naufrage. Marion rentra tard, les yeux rougis, l'odeur de Lucas sur sa peau. Nous nous disputâmes dans la chambre qu'elle m'avait cédée, nos voix étouffées par l'oreiller. Il m'a embrassée. Élise. Pour me tester. Pour voir si j'en voulais encore. Mais c'est toi que je veux, hurla-t-elle. Et je la giflai. Un geste impulsif né de la peur. Le silence qui suivit fut un gouffre. Elle toucha sa joue rougie. Les yeux emplis d'un mélange de douleur et de désir. Frappe-moi encore. Si cela te prouve que je suis à toi.
Nous nous effondrâmes en un baiser violent. Nos corps se heurtant comme des vagues en furie. Mélange de rage et de tendresse qui nous laissa épuisés. Enlacés dans les draps froissés. Le lendemain, la trahison frappa comme un éclair. J'appris par un appel de Paris une amie commune, indiscrète, que Marion avait confié nos ébats à Lucas. Dans un moment de faiblesse alcoolisée. Il le dira à tout le monde. Élise. Elle a peur. Elle dit que c'est trop nouveau. Trop effrayant. Mon monde s'effondra. Je confrontai Marion sur la plage. Sous un ciel d'ardoise. Comment as-tu pu? Mon père. Le tien. Nos familles. Tout sera ruiné. Elle pleura. Suppliante, c'était une erreur. Élise. Lucas est un serpent. Mais je l'ai fait pour me libérer. Pour admettre que je t'aime au grand jour. Mais les mots sonnaient faux. Empoisonnés par le doute. Henri intervint. Alerté par nos cris. Il nous sépara avec une douceur ferme. Comme un capitaine calmant une mutinerie. Asseyez-vous. Mes amours. L'Espagne nous enseigne la patience. Comme ces oliviers tordus par le vent. Autour d'un feu de camp improvisé. Il nous força à nous confier. Marion avoua sa terreur, fille unique. Élevée dans l'ombre d'une mère fantôme. Elle craignait de briser son père en lui révélant son cœur. Moi. Je parlais de mon héritage parisien. Cette rigidité bourgeoise qui étouffait les passions. Henri. Les yeux humides. Nous prit dans ses bras. Ma femme. Votre mère a toutes les deux dans l'esprit. M'a appris que l'amour véritable est un vin qui mûrit avec le temps. Buvez-le à petites gorgées. Ou il vous étourdira. Pourtant, le mal était fait. Lucas, rancunier, propagea les rumeurs à Barcelone. Et bientôt, les messages affluèrent, jugement de nos cercles parisiens. Appels outrés de mon père. Marion. Acculée. Commis l'irréparable, elle me demanda une pause. Pour réfléchir. Pour ne pas tout détruire. Le cœur en lambeaux. Je pédalais seul vers les falaises. Le vélo réparé par Henri grinçant comme un reproche. Le vent hurlait. Et je vis notre idylle se dissoudre dans l'écume. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur. Une errance dans les ruelles blanchies de Tossa. Où les bougainvillées pourpres saignaient sur les murs comme des cœurs brisés. Marion évitait mon regard. Prétextant des cours d'aquarelle à Girona. Mais je la voyais errer seule. Silhouette solitaire contre l'horizon turquoise. Henri. Pilier inébranlable. M'invitait à travailler à la vigne, cueillir les grappes lourdes de jus. Foulant le raisin pieds nus dans les cuves de pierre. Un rituel païen qui apaisait mon âme tourmentée. Le vin. Élise. C'est comme l'amour, il faut écraser pour extraire l'essence. Murmurait-il. Ses mains noueuses guidant les miennes. Lucas réapparut. Plus insistant. Un soir de fête locale, la Verbena de San Joan. Avec ses feux de joie crépitants et ses danses folles sous les guirlandes lumineuses. Il l'enlaça publiquement. Un triomphe mesquin. Et Marion, figée dans la lumière des flammes, posa ses yeux sur moi une seconde, un appel au secours muet. Je m'enfuis dans la nuit. Courant vers la mer. Où les vagues me lapidèrent comme des juges impitoyables. Assise sur un rocher moussu. Je hurlai mon désespoir au vide. Invoquant les esprits catalans des légendes, pourquoi nous punir? Nous qui n'avons fait qu'aimer? Le lendemain. Une lettre glissée sous ma porte, l'écriture nerveuse de Marion. Élise. Pardonne-moi.
Lucas est un mirage. Un poison que j'ai bu par peur. Reviens-moi. Notre amour n'est pas une erreur, c'est une révolution. Mais la confiance brisée pesait comme une ancre. J'hésitais. Déchiré entre la flamme qui me consumait et la cendre de la trahison. Henri, sentant mon tourment, organisa une excursion, une journée à Figueres, au musée d'Ali, où les montres molles et les éléphants aux pattes filiformes nous confrontèrent à l'absurdité des passions humaines. Dans la salle des girafes en feu, Marion et moi nous retrouvâmes seuls un instant. L'air chargé d'odeurs de cire et de surréalisme. Elle s'approcha. Sa voix un chuchotement brisé, regarde ces toiles. Élise. Dali peignait l'impossible parce qu'il le vivait. Nous aussi. Nous sommes un rêve éveillé. Ses doigts effleurèrent mon poignet. Et le courant électrique nous traversa. Nous nous embrassâmes là. Au milieu des chefs-d'œuvre tordus. Un baiser furtif mais profond. Qui raviva les braises. Pourtant, le chaos guettait. Tapis dans les plis du destin. Une tempête atlantique déferla sur la Costa Brava. Vent hurlant et pluie torrentielle transformant les falaises en labyrinthe glissant. Henri, inquiet pour sa vigne, nous envoya récolter les dernières grappes avant la inondation. Marion et moi, trempés jusqu'aux os, luttâmes côte à côte contre les éléments, nos corps se frôlant dans la boue rougeâtre. Soudain, un glissement de terrain, le sol céda sous ses pieds, et elle bascula vers le vide, criant mon nom. L'horreur me paralysa une seconde, puis l'instinct prit le relais. Je plongeai, agrippant sa main, mes ongles s'enfonçant dans sa peau tandis que la pluie nous flagellait. Tiens bon, hurlai-je. Mes muscles brûlants, le cœur cognant comme un tambour de guerre. Henri surgit, corde en main, et ensemble nous l'haïssâmes. Pente lente, enlisée dans la terre fertile. Allongés sur l'herbe détrempée, nous rîmes à travers les larmes. Un rire hystérique de survivante. Tu m'as sauvée, murmura-t-elle. Et je répondis, nous nous sauvons mutuellement. Chaque jour. Cette nuit-là, la révélation éclata. Autour d'un feu ronflant dans le salon, Henri nous confronta une fois pour toutes. Lucas avait appelé, menaçant de tout divulguer à la famille élargie. Un chantage mesquin pour reconquérir Marion. Fils de pute, grogna Henri, son français se teignant d'espagnol vulgaire. Mais Marion, les yeux flamboyants, se leva, papa. C'est fini. Élise et moi. Nous nous aimons. Pas comme des amis, mais comme des amantes. Et si le monde veut nous juger, qu'il aille au diable. Le silence fut un étau. Puis Henri pleura des larmes d'un père qui avait tant perdu. Ma chérie, ta mère aurait été fière. L'amour, vrai, est le seul vin qui ne tourne jamais. Le conflit culmina le lendemain. Quand mon père appela depuis Paris, furieux, averti par les ragots. Élise, c'est une abomination. Reviens, ou je te renie. Sa voix, froide comme un hiver normand, me transperça. Marion, à mes côtés, serra ma main, choisie. Mon amour. Pas lui. Pas eux. Nous. Dans un élan de défi. Je raccrochai, brisant le fil invisible de mon passé. Mais la trahison de Lucas s'étendit, il posta des photos volées sur les réseaux.
nous dépeignant comme un scandale. Et les messages haineux affluèrent. Poison numérique qui empoisonna notre bulle. Acculés, nous décidâmes de fuir non pas en courant, mais en affrontant. Marion organisa une confrontation publique lors d'une exposition locale à Tossa, où ces toiles des paysages de la Costa Brava imprégnées de notre passion naissante étaient exposées. Lucas y vint, triomphant. Mais nous l'attendions. Devant une salle bondée, Marion prit le micro. Ces tableaux ne sont pas seulement des mers et des falaises. Ils sont Élise. Mon amour pour elle. Pur et indomptable. Comme cette terre qui nous a vu naître. Les applaudissements crépitèrent. Et Lucas, blême, s'éclipsa dans l'ombre. Pourtant, la nuit porta conseil amer. Henri, terrassé par un chagrin refoulé, confia à Marion qu'il avait lui-même trahi sa défunte femme. Une liaison passagère des années d'exil. Ne répète pas mes erreurs, ma fille. L'amour exige la vérité. Nul et cru. Ces mots, murmurés dans la pénombre, semèrent le doute. Avions-nous fui nos propres ombres? L'aube se leva sur un calme trompeur. Le soleil perçant les nuages comme une promesse fragile. Nous descendîmes à la plage. Marion et moi. Pieds nus sur le sable encore frais. Nos mains entrelacées comme un serment gravé dans le sel. Et maintenant, demanda-t-elle. Sa voix un fil de soie tendu par l'incertitude. Je la regardai. Ses traits affinés par la lumière dorée. Et répondit, maintenant. Nous construisons. Pas un château de sable. Mais une maison de pierre. Ancrée dans cette côte qui nous a forgés. Henri nous rejoignit. Un panier de petit déjeuner à l'épaule, pain croustillant. Fromage de chèvre local. Et ce vin rosé qu'il affectionnait. Assis en cercle. Nous parlâmes pour la première fois sans masque. Il raconta sa jeunesse. Ses amours fugaces à Paris avant l'Espagne. Et comment la perte de sa femme l'avait rendu prudent. Presque frileux. J'ai vu en vous deux ce que j'ai perdu, la fougue. L'absolu. Ne laissez pas le monde l'éteindre. Ces mots, imprégnés de cette sagesse française mi-philosophique, mi-mélancolique, nous enveloppèrent comme un manteau chaud. Pour la première fois, je vis en lui non plus le père d'une amie, mais un allié, un gardien de nos flammes. Les rumeurs s'apaisèrent, portées par le vent marin, et Lucas disparut, banni par ses propres excès. Mon père, après des semaines de silence glacial, envoya une lettre manuscrite, ligne tremblante avouant ses propres regrets. Un mariage de convenance qui avait étouffé sa créativité. Élise. Vice pour deux. Ta mère l'aurait voulu. Ce pardon tardif, humain dans sa fragilité, cicatrisa une plaie que je portais depuis l'enfance. Marion et moi. Nous tînmes une promesse solennelle, retourner à Paris ensemble. Mais transformée. Elle exposerait ses toiles dans une galerie du Marais. Imprégnée de notre histoire, moi. Je quitterais mon emploi étouffant en agence publicitaire pour écrire. Enfin. Ces mots qui bouillonnaient en moi depuis si longtemps. Un roman. Peut-être. Sur deux âmes égarées trouvant leur port en Méditerranée, un hommage à Colette. À ces amours féminines qui défient les conventions avec une élégance insolente. Le dernier soir, Henri organisa un festin d'adieu, agneau rôti aux herbes sauvages. Danse gitane au son d'une guitare éraflée. Sous les guirlandes de lumière, nous valsâmes. Marion et moi. Corps pressés dans une valse lente, ignorant les regards curieux. Son souffle contre mon oreille, tu as réparé plus que ton vélo.
Élise. Tu as réparé mon cœur. Et je ris. Les larmes aux yeux, c'est toi qui as tout transformé. Ma flamme catalane. Au matin, nous chargeâmes mes bagages dans la voiture d'Henri, qui nous conduirait à la gare de Barcelone. Il serra Marion dans ses bras. Puis moi. Murmurant, revenez vite. Cette maison est vôtre. Le trajet fut un poème en mouvement, falaises rougeoyantes, villages endormis, et la mer infinie comme un miroir de nos âmes. À la gare, un dernier baiser, salé de promesses, et nous montâmes dans le train pour Paris, fenêtres ouvertes au vent du sud. Les mois suivants furent une renaissance. À Paris, notre appartement du VE arrondissement devint un sanctuaire, mur tapissé de toiles de Marion, bureau encombré de mes manuscrits. Nous marchions main dans la main le long de la Seine, défiant les murmures, et nos nuits étaient des symphonies de tendresse, où chaque caresse racontait une histoire de résilience. Henri nous visitait, apportant des bouteilles de son vin, et mon père, progressivement, s'ouvrit, nous invitant à des dîners guindés où il posait des questions timides sur notre union harmonieuse. Un an plus tard, lors d'une exposition triomphale de Marion au Louvre des Antiquaires, nous nous engageâmes dans un rituel intime, échange de bagues gravées d'un verre de Rimbaud, j'ai embrassé l'aube d'été, symbole de notre amour né sous le soleil espagnol. Pas de cérémonie grandiose. Juste nous. Henri. Et une poignée d'amis fidèles. Toast porté au champagne pétillant. Aujourd'hui. En 7 novembre 2025. Alors que les feuilles jaunissent dans les Tuileries. Je repense à ce vélo réparé. À ce père bienveillant qui nous a tendu la main. Marion. Enceinte d'un espoir adopter une petite orpheline catalane aux yeux verts comme les siens caressent son ventre. Et je sais que notre histoire n'est pas une fin, mais un commencement. Dans ce monde au vent contraire, nous avons choisi l'authenticité. Cette vertu française si chère, aimée sans phare. Avec la passion d'un roman de Proust et la simplicité d'une mère d'Espagne. Et si le destin nous réserve encore des tempêtes, nous les affronterons. Enlacés. Car l'amour véritable n'est pas une possession, mais une libération. Une transformation totale, née d'un simple geste, réparer un vélo. Et réparer des vies.